Eliane Zayan, bonjour. Bonjour. Alors vous êtes la grande organisatrice, ordonnatrice du feu d'artifice de Marseille. Il y a eu beaucoup d'émotions autour du feu d'artifice les années précédentes. Comment ça va se passer cette année? Ça va se passer super bien. Cette année, le feu d'artifice a pour thème le rire et la bonne humeur. Nous avons des artificiers extraordinaires. D'ailleurs, ils nous avaient fait un feu il y a déjà 2 saisons magnifiques. C'est la société Panzera des Italiens qui sont fabricants et qui nous ont promis un feu d'artifice exceptionnel. Donc, je suis très sereine et je suis sûre que cette année, il n'y aura aucun souci. Alors, que ça va durer combien de temps et qu'est-ce qu'on va voir? Alors, 25 minutes, basé sur le rire, il sera musical, bien sûr. Basé sur le rire, donc avec des chansons adéquates. Et surtout avec des sourires, avec de la couleur, avec beaucoup de surprises dans ce feu d'artifice. Et je pense aussi quelque chose d'assez original, mais en général on ne doit pas dévoiler avant. Donc venez voir notre feu d'artifice exceptionnel qui se passe donc le 14 juillet vers 23h, 22h30, 23h. On attend toujours la nuit et que le vent soit tombé. Et que de bonnes surprises. Que de bonnes surprises, un moment de bonheur, un grand moment de convivialité, de rassemblement, une fête qui va rassembler tous les Marseillais et Marseillaises. On attend combien de personnes? Bah écoutez, on va être un peu fou, 100 000, 150 000. De toute façon, avec un site comme le Vieux-Port, on ne peut avoir que tous les gens qui se déplacent sur Marseille. Tous les Marseillais, plus tous les gens de la région, parce que c'est quand même un feu qui a une autre dimension que les petits feux qui se tirent à droite et à gauche. Allez, promis, ça marche cette année. Voilà, c'est promis, c'est juré et c'est craché.